Һынды, осоп бир әле. Бинт кәрәк. Әсәйем бинт менән бәйләй, йоҙа өртөп. Бында бинт юҡ шул. Хәҙер нимә эшләргә инде? Һаумыһығыҙ, дуҫтар. Сәләм, Алмаз, Нәргизә. Алмаз бармағын киҫте. Ҡайҙа, күрһәт әле? Малайҙар, ҡыҙҙар, балаларға осло әйберҙәр менән уйнарға ярамағанды беләһегеҙ бит инде. Хәҙер быны бәйләп ҡуйырға кәрәк. Беҙ уйнаманыҡ. Ҡаләм осланым. Эй, Аллам, эшем эйәһе. Тиҙ ярҙам күрһәтергә кәрәк. Дөрөҫ әйтәһең, Нәргизә. Тиҙ ярҙам беҙҙең тәҙрә төбөндә генә үҫә. Ҡарағыҙ әле. Нәргизә, бар һин бинт менән ҡайсы алып кил. Яҡшылап ҡына бына шулай тығыҙ ғына итеп урап ҡуяйыҡ бинтты, шылып тормаһын. Бына шулай. Алоэ гөлө яраңды тиҙ генә уңалтыр, Алмаз. Зөлфиә апа, һин тиҙ ярҙам тигәйнеңдә? Шул алоэ гөлө тиҙ ярҙам була ла инде. Ҡыҙҙар, малайҙар, киләсәктә бысаҡ менән эшләргә кәрәк булһа, ололарҙан ярҙам һорағыҙ, йәме? Ярай. О, хат килде. Әйҙәгеҙ асып ҡарайыҡ. Нимә тип яҙалар икән беҙгә? Һаумыһығыҙ? Сәләм, дуҫтар. Сәләм. Яңы һорау килде. Әйҙәгеҙ бергәләп тыңлайыҡ. Сәләм, мин Сафия Атаула. Ә ни өсөн яраны гөл менән бәйләнегеҙ? Сөнки алоэ шифалы үҫемлек. Эйе, ул ауыртыуҙы баҫа һәм яраны тиҙ уңалта. Фугала Зөлфиә апай, Алмаздың бармағын алоэ менән бәйләнә, эйеме? Эйе, Һиндостанда уны тиҙ ярҙам тип йөрөтәләр. Алоэ микробтарға һәм бактерияларға үрсергә ирек бирмәй. Ул төрлө минералдарға бай. Тимер, калий, кальций, марганец, баҡыр, натрий, фосфор, фтор, хлор, цинк, хром. Унда А, Б1, Б2, Б3, Б6, Б9 һәм С, Е витаминдары күп. Шуға күрә уны витаминдар яһауҙа киң ҡулланалар. Кремдарға ла ҡушалар. Алоэнан яһалған кремдар тирене шыма һәм тығыҙ итә, сәсте лә үҫтерә. Эйе, Алоэ ашҡаҙан өсөн дә файҙалы. Аш һеңдереүҙе яйға һала, ашҡаҙандағы яраларҙы ла төҙәтә. Күҙҙәр өсөн дә ныҡ файҙалы. Шулай итеп, алоэ һутын витаминдарға, дарыуҙарға, кремдарға, шампуньдарға ҡушалар. Алоэ һутын эсәләр ҙә, ул иммунитетты күтәрә, кешегә көс бирә, ҡан йөрөшөн яҡшырта. Ә минең өләсәйем алоэнан дарыу эшләй торғайны. Эйе, өй шарттарында ла алоэнан дарыу яһап була. Бының өсөн уны лимон менән бергә ит турағыстан үткәреп, бал ҡушалар. Уны һыуыҡ тигәндә аш алдынан эсәләр. Тик бындай дарыуҙы боҙолмаһын өсөн һыуытҡыста тоторға кәрәк. Кәзә булдым әле. Вей, кәзәкәй, һутын эсергә яраймы? Ярамай. Файҙалы тип маҡтанағыҙ. Малайҙар һәм ҡыҙҙар, алоэ иң тәү сиратта дарыу үләне. Ә дарыуҙы нисек ҡабул итергә икәнде үҙегеҙ беләһегеҙ. Әҙләп кенә. Эйе, нисек кенә шифалы булмаһын, артығын ҡабул итһәң, дарыу ҙа ағыуға әйләнергә мөмкин. Аңлашылды. Әсәй-өләсәйҙәр үҫтергән гөлдәрҙең күбеһе матур ғына түгел, файҙалы ла. Мәҫәлән, яран гөл һауаны таҙарта, каланхоэ һалҡын тейгәндән файҙалы. Ҡытай раузаһы йәки гибискус тире ауырыуҙары өсөн шифалы. Урал менән Һомай беҙгә ҡыҙыҡлы итеп алоэ хаҡында һөйләне, белемебеҙҙе арттырҙы. Рәхмәт уларға. Ә хәҙер әйҙәгеҙ йәнһүрәт ҡарайыҡ. Ура, йәнһүрәт! Миша һәм Робин дуҫыңа тымау тейгәндә. Хәйерле иртә, Мишо. Сәләмәт бул, Мишо. Сәләмәт бул. Кем шаҡылдай унда? Ә, был бит Робин. Тыныслан, Робин. Миша саҡ ҡына сирләп тора. Шулай булғас, бөгөн баҡсаға уйнарға сыҡмайбыҙ. Тәне эҫе тиһеңме? О! Ой, сәләмәт. Нимә эҙләйһең, Робин? Миша тиҙерәк һауыҡһын өсөн берәй дарыу тиһеңме? Шунан берәй нәмә таптыңмы? Кемгә шылтыратаһың, Робин? Эй, Миша, бахырҡай, һин ысынлап та сирләңкерәп тораһың. Кемдер килде. О, өкөләр. Мишаға юрған килтерҙегеҙме? Рәхмәт һеҙгә. Тағы кем бар икән унда? Һуҡыр сысҡан менән айыуҡай. Улар һиңә лимонлы ҡайнар сәй килтергән һәм бал. Афарин, дуҫтар. Ох, Ликә. Үт шәп булды. Лимон, бал менән сәй. Мишаға мотлаҡ ярҙам итәсәк. Миша, һалҡын тейгәндә ҡайнар сәй ныҡ килешә ул. Хәлең яҡшырҙымы, Миша? О, беҙҙә бөгөн Бөгөн ҡунаҡтар бик ныҡ күп. Вәт шәп, ҡондоҙ ҙа килгән. Нимә килтергән икән? Был ҡармаҡ? Чип-чип. Ҡыҙыҡ. Ҡармаҡ менән буйы етмәгән кәрәкле әйберен эләктереп алырға була тиһеңме? Яҡшы. Әү, Мишо, тышҡа сыҡҡың киләме? Шулай тиҙме? Һауыҡтыңмы әллә? Шулай булмай ни. Дуҫтарың яныңда ғына булды бит. Ә Робинға айырым ҙур рәхмәт. О, сәләмәт бул, Робин. Чип-чип-чип-чип-чип-чип. Миша, борсолма. Робиндың шарфҡа аллергия ахыры. Бөгөнгө өй мажараһы фәһемле булды. Артабан беҙҙе нимәләр көтә икән? Осрашҡанға тиклем. Шулай итеп, тәҙрә төбөндә үҫкән тиҙ ярҙам алоэ гөлө самаһын белеп ҡулланһаң ғына файҙалы. Эйе, аңланы инде. Ә мин уны һәр ваҡыт һөйөп торасаҡмын. Мин саңын һөртөп торам. Ярай, шулай итерһегеҙ. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ! Киләһе осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар. Шатлығым, батырым һин йәнгенәм, ҡыуанысым, шатлығым.